Dia 21 di februari, Fundashon Akademia Papiamentu huntu ku SKAL ta organisá un diktado. Ya ta pa 10 aña konsekutivo ku Akademia Papiamentu ta organisá diktado. Un diktado ta un lektura den papiamentu ku e skuchadó ta skirbi lokual ku e skucha. Esei ta nifiká pues ku hende mester ta dominá papiamentu pa e por partisipá na e diktado. Si bo no ta dominá papiamentu, bo no por partisipá. E diktado ta sosodé, e diktado ta pa kontrolá e ortografia ofisial di di papiamentu, pues nos tin mas di dies aña kaba ta dunando kurso di ortografia, anto e yamada ta pa tur esnan ku a partisipá na kursonan di ortografia, tur esnan ku a partisipá anteriormente na diktado, tur e ganadónan de diktadonan de último 10 añanan pa nan partisipá djamarsa o dia 21 na Plaza Resort huntu ku esnan nobo ku ta bai reta nan mes pa partisipá. Pasobra ku pa nos un diktado ta importante, p'esei nos ta keda tene kada aña pa asina nos por balorá nos idioma papiamentu i su ortografia ofisial. Kon hende ta reakshoná normalmente riba e diktadonan aki mirando 10 aña di eksistensia? Kon e nan aki ta mira importansia tambe di papiamentu? Tin entusiasmo pa e diktado, kada aña ta diferente natural. Esaki ta manera mi a bisa kaba 10 aña ku nos ta hasié. Tin aña sala ta mas yen ku otro, pero e aña aki nos ke pidi mas atenshon pa motibu ku ta e di 10 aña konsekutivo ku nos ta tene diktado i nos ke pa pueblo bin akompañá nos den esaki. Nos a reserva un sala mas grandi ku normal, e biaha nos a pone na sala na Plaza Resort pa asina nos por akapará mas hende den den e sala. Pues nos espektativa ta ku pueblo ta reakshoná i ta bin kompañá nos i hasiendo uso di un diktado i promové bo mes den e skirbimentu di e ortografia ofisial di papiamentu. Personanan ku ke partisipá, unda nan tin ku bai òf ku nan ta haña kontakto? Nan por yama mi, app mi, riba mi number di telefon ku ta 786 6016. Ta ripití, 786 6016. Òf por email na akademiapapiamentu@gmail.com.